Bari ngomong gitu bisa. Nah, sini nih bakar api unggun. Oke guys, kita malam mingguan di sini, malam minggu kelabu. Kita bakar-bakar ikan aja ya di area pesona Mandalika yang berada di Desa Cisantana, Kampung Danau. Ya, di komplek perikanan kita jadikan area wisata bakar ikan plus nasi liwet juga. Oke guys, bagi siapa yang mau berkunjung ke sini, datang aja. Lokasinya udah disediakan. Kurang guys bikin master plan namanya di Mandala teh. Dari majelas satu tuh kali itu kali teh negra. Kamian teh. Dah ada panggung. Di bawah sinar bulan purnama saling